Welcome to Dan AIG YouTube. Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, say akugbe ọre ẹtin, unity is power. This na the message wey Apostle Alfred Uyinosa bring come for our Edo brothers and sisters today. Make I leave you now, make you hear from Apostle Alfred Uyinosa. Vbe ọ ghi sunu vbe otọ Ẹdo, ne a na miẹn ghi mama ghi wẹ ne egbe ima, ẹ i re ọ ka te ye. Ne a na miẹn ọna, a wa miẹn ọkpa ne Osanobua ne obọ wa vbe sẹ ọre, a gualọ ẹzọ na mu kuan. Ọ rriọ vbe gha rẹn ke ne a mu ọdiọn wẹ yi vbe ẹvbo, obọ motọ ọ ye. Obọ motọ ọ ye. A na miẹn ọmotọ ne ọ khẹke ne ọ gu obọ kugbe ne a ya dọlọ Ẹdo yi, ọmotọ ma ghi do a gbele egbe ima si egbe ima si kọtọ. Akugbe ọre ẹtin. Etẹn mwẹ ni ikpia kevbe etẹn mwẹ ni ikhuo, wa ya bota, ke ne ọ diẹn mwẹ, ke ne ọ ma vbe diẹn mwẹ ivbọ, wa ya bota. I wẹ ẹghẹ vbe sẹ nene ima hia ya mu unu ye ẹmwẹ ne ọ rre otọ na, ighẹ akugbe ọre ẹtin, akugbe ọre ẹtin. Ighẹ ẹghẹ sẹ nẹ ne ima hia ya ku obọ kugbe, dẹgbedẹgbe ya ta ẹmwẹ akugbe, dẹgbedẹgbe ẹ i ya ta ẹmwẹ akugbe. Irẹn ghẹ ne ọ fo na ẹrọ, ne ọ fo na ẹrọ. But ma rẹn ke ne ima ke dee, wa ghi lahọ, ghẹ emwi ne ọ khian vbe otọ Ẹdo, ẹ i ma vbe họ. Ne a na do miẹn ghẹ igbinna igbinna, ẹ ma ya ghi gbinna, I silo egbe khian, silo egbe sikọ otọ, ẹ ma. And emwi hia fẹ ne ọ ghi khian na, ẹ i gie emwi ne ọ ma la ẹvbo ima. Dẹgbedẹgbe, ibieya ọ balọ mwẹ, ibieya balọ mwẹ. Rhunmwuda emwi ne ehọ mwẹ, emwi ne ehọ mwẹ họn, ena ru mwẹ dẹghe, ibieya ọ balọ mwẹ. Nẹdẹ a dẹ I ke viẹ ghẹ, ah, ukpọgbọn a vbe mu hẹn na, a na vbe miẹn ghẹ itima ke ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, igbinna, ẹ ma ghi gu egbe ghi khọn. Ẹ i re okiekie ne ọ gha ye. Wa lahọ wo, wa lahọ. Ẹmwẹ social media I ke rre, ma vbe mwẹ muanmwẹ. A vbe la owa, a vbe ro iro, a vbe ro iro fo nẹ, ekẹn ọna ne ọ vbe rria be, ọ vbe gbe ọre yi, ọ wẹ ọna rria be o, wẹ ọ rria be, ọ ya gbe ọre yi. Ọ fo, but ẹ ghi rrọọ vberriọ, ẹ ghi rrọọ vberriọ. So, etẹn mwẹ wa lahọ, wẹ ne obọ vbe sẹ ọre, ẹ i ye igho ne Osanobua rhie nuẹn ya oppress ọtuẹn, okpia nọ, okhuo nọ, u ya oppress iran. Ne a na miẹn ghe ọmwa khian wa guan, ọ wẹ gia mwẹ, ẹ guan. Ẹki ghẹ guan, ẹ guan, ẹ i vbe ya rria irriasẹ vbe Ẹdo na. Wa gie ima ru emwi gbe ima. Ke ne Osa ne ọ ye owu ganmwẹ, wa gie ima ru emwi gbe ima. Ne a na miẹn ghẹ igbinna igbinna, ẹ ma ghi gbinna, si egbe ima sikọtọ. A wa miẹn ne ọ wa rrie odukhunmwu, a sẹ sikọtọ. A wa miẹn ne ọ wa, ne ọ ru emwi ne emwi ima iye, a sẹ sikọtọ. Ne ima na si egbe ima sikọtọ na, vbe ima ka ya dọlọ ẹvbo na ye? Vbe ima ka ya dọlọ ẹvbo na ye? Ne ima ke rre na erhunmwu, Osanobua gie Ẹdo ma, gie Ẹdo ma. A ma ni gie Ẹdo ma vbe ye obọ ima vbe zaghe emwi ne ima vbe na erhunmwu ba. Ma vbe ye obọ ima ya zaghe emwi ne ima na erhunmwu ba. Wa lahọ wo, wa gia ku obọ kugbe ne a ya dọlọ Ẹdo yi. Ẹkiẹ, ọna emwi, gia gbe wa, o, gia sẹ sikọtọ, o, ma kpa ja rria. Dẹgbedẹgbe ibieya balọ mwẹ, ẹko ẹrerre mwẹ. Avbe erha ima, avbe iye ima, avbe ekhaẹmwẹ, avbe enigie, wa lahọ wo, wa lahọ wo. Wa lahọ. Emwi ne ọ khian vbe otọ Ẹdo, ẹ ma vbe họ. Ẹghẹ ma na wan dee, ọmwa gha ru emwi dan, ọ rhulẹ tie erha, erha, baba, gie emwi ne ọmọ na ru mwẹ re. Ọ si ẹre ehọ, ọ vbe gu ẹdẹ gbe họn. Ẹghẹ mẹ na wan dee, ọ mwẹ wan dee, na sẹ ẹghẹ ni, iwan ni, ọ ye rrọọ mwẹ rere. Erha mwẹ gha bu imẹ dee, te imẹ khian rrie. Iye mwẹ gha bu imẹ dee, te imẹ khian rrie. Ọmọ ne ọ ma rhie ude ne erha, oya ne ọ rre vbe agbọn o. Ọmọ ne ọ ma rhie ude ne iye, ọ khian rrie avbe. Ọmọ gha ma yerre, usẹ ne erha gha sẹ lele khian. Osa ne erha mwẹ o, Osa agbọn na mu o. Osa ne erha mwẹ, Osa agbọn na mu o khian. Osa ne erha mwẹ o, Osa agbọn na mu o. Iwan na, ma le erhunmwu dẹgbedẹgbe ne emwi ima vbe Ẹdo, but ma ye obọ ima ya sẹ egbe ima sikọtọ. Ibiẹ ya balọ mwẹ, ẹ i ma kpa rre ẹvbo na. E generation na, ma ma ru emwi egbe ima, ma ma ru emwi egbe ima. Avbe erha ima, avbe iye ima, obọ uwa ọ ye ye. Rhunmwuda okha ne uwa khama ima, ẹ ma ghi winna iyi. Ẹ i rriọ khẹke ne ọ gha ye. Ẹ i rriọ khẹke ne ọ gha ye. Ma wa la social media. Oh, ọna u mwẹ ni o, gia sẹ sikọtọ. Vbe ima khẹ ya dọlọ Ẹdo yi hẹ? Ma le erhunmwu dẹgbedẹgbe, Osa ne ọgọdọ, gie Ẹdo ma, gie emwi ghẹ avbe emwi ima ni rre ẹvbo ebo, kere oro owa ne ọ i do ẹki, gie emwi ya sẹ iran obọ, a i na miẹn ighẹ u ma ma he gbe ọnii ma. Ọla, ọ gie ima ru emwi egbe ima. Avbe erha ima vbe iye ima, wa la, wa mu ukpa wu ghe rẹn ghe ẹmwẹ ne I ta na. Wa mu ukpa wu ghe rẹn ghe ẹmwẹ ne I ta na. Vbe ọ ghi sunu vbe otọ Ẹdo, ne a i na miẹn ighẹ ima ma ghi ru emwi egbe ima, ẹ i rriọ ka te ye. Ne a na miẹn ọna, a wa miẹn ọkpa ne Osa ma ru ne obọ wa vbe sẹ ọre, a gualọ ẹzọ ne a mu kuan. Ma ghi mẹ te rhie iyobọ ne egbe. Akugbe ọre ẹtin. Ghe rhunmwuda na ma favour mwẹ, oh, since ọ ma favour mwẹ, gu mwẹ rhie ẹwa. Oh, ọ la wa, ọ wẹ emwi ne ọ ru, ọ wa da mwẹ, I ya wa si ẹtin kọtọ. A ma le erhunmwu ne Ẹdo ma, ma le erhunmwu ne governor winna, vbe ima ye obọ ima si egbe ima sikọtọ. Ma ye obọ ima si egbe ima sikọtọ, vbe ivbi khian ya ma vbe Ẹdo. Ke te ima ni vbe rre isi, ni vbe rre ẹvbo ebo, erriọ vbe si egbe iran sikọtọ. Igbinnigbinna ma kparọ a, ma kparọ. Ọ rre ima ya gbe, ọ rre ima ya gbe. Vbe ima one day, erha ima ya, ọ tie ima vbe ota, ma i tuta, ma i viaga. Ọ wẹ Toyo, aghagha kpo. Erha mwẹ, erha ima ọ tu khama ima, emwi ne ọ sunu, a ghi talk. Ọ la wowo, wa la wowo, wa la, avbe etẹn mwẹ ni ikpia, etẹn mwẹ ni ikhuo, wa la wowo. Ekhọe ya wa balọ mwẹ, ibiẹ ya balọ mwẹ. Rhunmwuda emwi ne ọ khian vbe otọ Ẹdo, ẹ ma miẹn ọ. Ma si ne egbe ima sikọtọ. Ma si ne egbe ima sikọtọ. Ma si egbe ima si ukotọ. Degbe degbe ma ya mu uyi Ẹdo gbe otọ ma tobọ ima. Vbe ima ye obọ ima si mu uyi Ẹdo gbe otọ, emwa wẹ do ghe ekhọe ne iran ghẹ rhie obọ ba ẹre. Ọrriọvbe gha rẹn ke ne a mu ọdiọn wẹ yi vbe ẹvbo, obọ motọ ọ ye. Obọ motọ ọ ye. A i na miẹn ọmotọ ne ọ khẹke ne ọ gobọ kugbe ne a ya dọlọ Ẹdo yi, ọmotọ ma ghi do a gbele egbe ima si egbe ima si ukotọ. Akugbe ọre ẹtin. Ore erha mwẹ ni kpolo, ore iye mwẹ ni dọlọ o, a gbe ọdọ lẹ ẹvbo, ọmwa ghẹ mu ọmwa ọdọ lẹ ẹvbo. Ore erha mwẹ ni kpolo, ore iye mwẹ ni dọlọ o, a gbe ọdọ lẹ ẹvbo, ọmwa ghẹ mu ọmwa ọdọ lẹ ẹvbo. Avbe te ima ya fẹ ne obọ vbe sẹ ọre, ne ọ dọlọ ẹvbo yi, ma si iran si ukotọ. Ke ne Osanobua gie agbọn, ne ọ wẹ ya yo, ya wa kubọ kugbe wa dọlọ Ẹdo yi, ma si iran si ukotọ. Vbe ima wa dee, erha ima vbe iye ima iran bu ima ude, ọ wẹ ovbi mwẹ, ẹ rhie obọ ye amẹ ne ọ roro. But ẹdẹ nẹ na, emwi amẹ ne ọ roro ma ghi zẹ obọ lele, a ghi miẹn ne ọ ghi tie ima ghẹ, ovbi mwẹ lahọ, ẹki ne u do na ẹ ma. Wẹ wa lele community ya fẹ vbe Ẹdo, igbinna, a ma gbinna ye otọ, a gbinna ye, oh God. Ma kpa rre ẹvbo na. Ma ma wẹ vbe gbe ima, a ma ho ne ima vbe do wẹ vbe ima. Ọ lọghọ. Ota na ima ho ni zẹ ebo, ya ye Ẹdo guan. Ya ye Ẹdo guan. Ke ivbi Esan, ọkpa ma ya khin. Ivbi Eghọn, ọ ivbi Hausa o, ọ ivbi Yoruba o, ọkpa ma ya khin. Rhunmwuda ma gha kubọ kugbe, Ẹdo na, u ye Ẹdo te mu. Well, yes, a i miẹn ne ọ fo na. Wa gie ima mwẹ ebe izegbe, gie ima mwẹ itohan ne egbe. Ọmwa wa ru emwi kherhe, gia mu aro social media, gia sẹ sukọtọ. Emwi ima ne ọ rre Ẹdo, ma ma kubọ kugbe, ni rre ẹvbo ebo, ma kubọ kugbe, ma i ru iyobọ ne egbe. Iran ma vbe easy, mẹ vbe ghe eti mẹ sẹ vbe rrọọ ne ọ vbe ru iyobọ. Iyobọ ne ọ vbe ru ni, a vbe gbe ba ẹre. Ne dia, I miẹn vbe television ghẹ ọtẹn ima ghẹ Dumezẹ Ẹdo, ọ do kie construction company ye Ẹdo. Ọ ya ẹre. Egbe ni vberriọ, ẹ ma khẹke ne ima gha miẹn vbe Ẹdo. But ma na ya suẹn silo egbe ima sikẹ otọ. Vbe ẹvbo ebo, emwa vbe khian ya de do invest. Vbe khian ya de do invest. Ẹdo gha ma, Ẹdo gha ma. Ukpunu ọ ye. Ma ma ọnii ma kubọ kugbe na dọlọ Ẹdo yi. Na wa ya mu ukpo na rẹn na igbinna igbinna, a vbe tẹmwẹ ni kpẹ, tẹmwẹ ni kho wa gbinna vbe social media. Si ọna tie ẹbọ ne erha, tie ẹbọ ne iye, vbe ọ ghi sunu na? Wa miẹn ovbi Ẹdo vbe ẹvbo ebo, ẹ i ho ne ọ tie nọkpa, irẹn ghe ovbi Ẹdo irẹn khin, ọ fẹko la owa, ọ wẹ irẹn gualọ emwi problem. Wa na miẹn ivbi China, wa na miẹn ivbi Mozambique, wa na miẹn ivbi ẹvbo vbe, iran kobọ kugbe iran ru iyobọ ne egbe. But ọ ghi ma, ne ima khian ya ru iyobọ ne egbe, ma gualọ ẹzọ ne ima khian mu kuan. Ma gualọ ọmwa ne ọ rhie igho ne ima ne ima ya to ghe ye uhunmwu. Then avbe te ima vbe rrọọ, iran vbe a gualọ emwa ne a rhie igho na, ọ wẹ miẹn igho, ya wẹ broker, ya short money sikọtọ, a ma gele rhie igho. Ma ghọghọ, ma miẹn view. Ma ghọghọ, ẹvbo a sua comment, a ye rẹn yọ, if, if. Igho ya, igho sọnnọ, ọre nọ. Igho ya, igho sọnnọ, ọre nọ. Wala. Akugbe ọre ẹtin. Ma gha ho ne Ẹdo la odaro, wa gia kubọ kugbe, ne a ya dọlọ Ẹdo yi. Wa gia kobọ kugbe, wa gia ta ẹmwata ma egbe. Wa wa gua ba ye wẹ guan, ẹguan, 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 ohan, aso a mu ohan ye wegbe. The next thing, ọmwa wa gua kherhe, a mu ebo ladian, a mu ebo gbe. Vbọzẹ ma na ye ebo ne ya dọlọ ẹvbo uyi? Vbọzẹ ma na ye ebo ne ya dọlọ ẹvbo uyi? Wa wa miẹn ne ọ wa guan, wa gia mu ebo gbe. Erha ima hia wa rrọọ. Osamọresi wan na, do Osamọresi nọ, ya ye suẹ. I khian khian sẹ Ẹdo, ee, ee. I khian khian sẹ Ẹdo, ọvbokhan ku mianmian owa. I khian khian sẹ Ẹdo, ee, ee. I khian khian sẹ Ẹdo, ọvbokhan ku mianmian owa. Avbe ọvbokhan ya fẹ, iran ghi ku mianmian owa, ẹre okiekie ne ọ gha ye. Ọ ma te keke ma ku mianmian owa, a na miẹn ma wa kpa owa rre nẹ, ọnii ọ fo. Avbe igue ya fẹ ne ima kpa sia, avbe eghọn emwa vbe ọ ghi la igue ọghe ima. Ivbi eghọn ghi gbugbo, ivbi eghọn otọ ya fẹ nọ ne ima ghi mwẹ, ivbi eghọn ọ ghi mu ya. Ivbi eghọn. Ivbi eghọn. Ẹdẹ a dee, wa, ẹmwẹ ne I ta na, wa gbẹn ye otọ. Ẹdẹ a dee ghẹ, ẹdẹ a dee, wẹ a sẹ Ẹdo, wẹ ru wẹ rrie igue wẹ, u miẹn emwa rhọkpa vbe igue, ivbi eghọn, ọ khian ọdiọn wẹ, ọ khian ọ ka eghele, wa ya gbẹn ye otọ. Ẹna 10 of January 2022, wa ya gbẹn ye otọ. Wa ya gbẹn ye otọ. Ma ya ku mianmian owa. Wẹ wa si igue eso na, wẹ ghi miẹn emwi ima vbe igue, ivbi eghọn, ivbi Hausa. Iran gba, iran gba, iran gba rri. Rhunmwuda, ma gbele egbe ma khian, ma gu egbe ma khọn. Ne ọ vbe wi iyobọ ne ọ tiọn, ọ vbe a gia sẹtin kọtọ. Ne obọ vbe sẹ ọre, wa gia sẹtin kọtọ. Erha ima hia wa, erha ima hia wa wẹ. Erha ima hia wa yia. Ma gha ho ne uyi Ẹdo tẹn mu, gie ima suẹn ta ẹmwata ma egbe. Gie ima suẹn ta ẹmwata ma egbe. Ma gha suẹn ta ẹmwata ma egbe, I ta wẹ ne ọ ye emwi ya ọ duna vbe ẹvbo na. Emwi ya ọ duna vbe ẹvbo na. Wa la, iran mẹ wa ye. Wa ya fẹ ne ọ rre social media. Wa la wowo. Wa gia mu ẹsọkọ ua. Wa gie ima sẹ egbe ima sikọtọ. Wẹ miẹn ivbi Hausa silo egbe iran sikọtọ ua. Wa la, wa mu ukpa vbe uwu erhẹn ghe emwi na na. Wẹ miẹn ivbi Hausa, wẹ miẹn iran la social media ghe iran, iran suẹn use platform iran sẹ egbe iran sikọtọ. Ẹ o, ẹrọ vberriọ. Ẹrọ vberriọ. Even ebo ne ọ vbe mu social media na rre, iran sẹ egbe iran sikọtọ. A na miẹn ke ẹvbo eke ọkhọkhọ, ọ ghi fi ukpẹ gie eke ne ọ ma khẹke na fi ukpẹ yi. Rhunmwuda, ọvbokhan, ukpọn ne ọ yọ, ọ ma na value ẹre. Ovbi eghọn, ọ ya si otọ. Ọ ya si otọ. Wa lahọ, akugbe ọre ẹtin. Igbinna na fẹ ne ima gbinna, wa gia mu ye otọ, wa gia kobọ kugbe, ne a ya dọlọ Ẹdo yi. Wa gie ima ru emwi egbe ima. Ne obọ ma vbe sẹ ọre, a vbe rhie iyobọ nẹ. Iran ghe ne ọ fo nẹ rrọọ o. Even mẹ ne ọ vbe guan na, ẹ i te ọ vbe fo ne imẹ, ọ vbe rre imẹ egbe. Ọ vbe rre imẹ egbe. Ọ gia kobọ kugbe. Obọ na kpe obọ na, obọ na ya wan. Obọ na gha kpe obọ na, obọ na ọ ya wan. Wa i yerre ighẹ emwa ne erha ima tie esu ẹghẹ nii. Erha mwẹ gha bu imẹ odẹ, imẹ khian rrie. Iye mwẹ gha bu imẹ odẹ, imẹ khian rrie. Erha ima vbe iye ima ghi vbo? Iran ghi bu emọ ude. A na miẹn ghe emwi dan, emwi dan, a ghi do a miẹn ginẹ ibiẹka vbe iwanda, iwanda. Vbene imẹ, erha imẹ gu mwẹ guan. Iye mwẹ vbe imẹ i digba sẹ, iye ọ ye call mwẹ, ovbi mwẹ wa ye. La wowo, rhie obọ, rhie obọ ya vbene ọ rre wẹ ehọn yi. Avbe erha ima vbe iye ima iran ghi bu ọmọ ude. Avbe igbama, avbe enigie, avbe ekhaẹmwẹ, avbe ọdiọnwere, wa la wowo, wa ku obọ kugbe, wa mu, ne uwa ya kha ẹmwẹ emwi ne ọ ghi sunu vbe Ẹdo. Ma ọnii do te ẹmwẹ ne ọ ma khẹke ne I ghẹ ta, but ibiẹ ya balọ mwẹ, ibiẹ ya fẹ balọ mwẹ. Ne dia de ma mẹ tie vbiẹ, ne I ya ro ẹmwẹ, ẹmwẹ Ẹdo. Ẹdo kere, Ẹdo, I vbe wọ vbe, Ẹdo ọre ẹvbo mwẹ, I vbe ẹvbo vbe ni lẹ rrie. Ne I ya ho ẹmwẹ Ẹdo, I wẹ Osa ne Ogodo vbe ọ sunu na. A ru ima na, ẹ na miẹn ghe ima ghi wẹ emwi egbe. Ma ma wẹ emwi egbe ima. Ma gha ho ne emwi dun vbe ẹvbo na, gie ima suẹn wẹ emwi egbe ima. Ma gha wẹ emwi egbe, emwi hia ọ ma ne ima vbe Ẹdo. Mẹ rẹn avbe echi ima ya fẹ ne obọ wa zọ ẹre wa rrọọ. Ohan ma gie iran rrie owa. Ohan ma gie iran rre. Even ne ọ vbe rre, Osanobua, a vbe na erhunmwu, Osanobua ghẹ du mẹ zẹ Ẹdo, ọ do mu construction company gbe vbe Ẹdo. Erhunmwu a vbe na nẹ, ne construction company ni, ne iran ghẹ si esikọtọ. Erhunmwu, ẹmwẹ ghi vbe na Osanobua la, Edumẹzẹ Ẹdo, ọ vbe do mu construction company gbe vbe Ẹdo, ẹ gie khian si esikọtọ. Wẹ ke rẹn ba, esaga suẹn nẹ, da si esikọtọ. Erriọ keke nọ ye, vbe Ẹdo khian ma rẹn. Ma kparọ a. Ma kparọ. Wa gie ima mwẹ ekhi tuan dagbe. Wa gie ima mwẹ ekhi tuan idagbe. Wa gie ima mwẹ ekhi tuan dagbe, gie ima ru emwi egbe ima. Ma gha ru emwi egbe ima, emwi ya fẹ ne ima rhie obọ yi, ọ do na. A na miẹn emwa, eti ima eso ne ọ rre ẹvbo ebo na, ovbi Ẹdo nọ o, ẹ ruẹn, ẹ guan. Ọ wẹ, ya vbe guan ba iran, ovbi Ẹdo vbe do mu iran fi problem, iran la owa. Wẹ erriọ khẹke ne u ye. Erriọ khẹke ne u gha ye. Ọ khẹke ne ima gha ghọghọ. Ah, ghe ovbi erha mwẹ o, ghe ovbi iye mwẹ o. A ye obọ dede egbe. Ẹ ghi rrọọ vberriọ. Ma ya ru daghe egbe. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ima họn. Ọmwa gha te mwẹ ma wẹ, u nọ, ah, ẹmwẹ ne I họn, gu mwẹ ya find out. Ọmwa wa te mwẹ ma wẹ, oh, gu mwẹ rhie wa zua. Ẹghẹ ma na one day, a ru ẹmwẹ egbe, oh, ovbi erha mwẹ o, ghe ovbi iye mwẹ o, ah, uye na, e gia tuẹ ọtẹn erha mwẹ, ẹ ghi rrọọ vberriọ. Ẹ ghi rrọọ vberriọ. A wa miẹn ne Osanobua, Osanobua wa ye tẹn mu nẹ, a gualọ ẹzọ na mu kuan. Ne ọ wa ru emwi dan, eo, gia gualọ ẹzọ a mu kuan, kuan, i kuan. Then ma blame government, ma blame government. Rhunmwuda obi ima, ẹ ma ya zaghi obi ima, obi ima. Wa la wo, wa la o. Wa gie ima, wẹ vbe gbe ima. Avbe ya fẹ wa la wo wo, ẹ ma kpa rre ẹvbo na. Avbe khamwẹ, avbe enigie, ẹghẹ sẹ nẹ wa gia kobọ kugbe. Gia gualọ odẹ ni, emwi ne ọ ghi tota ẹmwẹ na, nẹ na miẹn ghẹ ma ma wẹ vbe gbe ima. Ẹmwẹ hia wẹ ta, ta, ta ne ọ yan, a yo gha yo Monday, ọ bu ne ọ yan ẹdẹ owa. Emwi ya bun ne ọ khian vbe do, emwi ya bun. ne ọ khian vbe Ẹdo, ma i nọ ota. Gie ima ye tuta, na do nọ ota, na jazi o, vbe ọ sunu na. Ọmọ ne ẹ ro iro, ẹ ọmọ. Ọmọ ne ẹ ro iro, ẹ ọmọ. Ne dia dee na, ima i vbiẹ, ne dia dee, ima i vbiẹ ne I ya ru emwi Ẹdo. Osanobua do avbe isunu na. Wa wa na social media, ọ na tie ẹbọ ne erha, ọ na tie ẹbọ ne iye, tie egbe si kọtọ. Ẹghẹ ne social media ma na rre, ma ka mu, ma ka mwẹ ẹzọ. Avbe a ma mwẹ ẹzọ, a settle ẹre, ọ na tie ọna, oya, tie erha, tie iye, oya, emata na. But wẹ ne ọ ye na, ẹ i rrọọ vberriọ. Erha ima vbe iye ima ne ọ vbe tuta, ne ọ vbe tie emọ sikẹ owa, emwi mwẹ la zobọ ẹre. A ye rẹn yọ, ish, ish, ish. A ye rẹn yọ. A ye rẹn yọ. I ma rẹn ẹvbo ni zẹ, ọ sẹ na zẹ do, I ma rẹn ni zẹ ebo vbe ota na. Ma ye rẹn yọ, kẹsẹ kọtọ, kẹsẹ, a ma ghọghọ. Gbe na social media, ma ghọghọ, ke a si ọna sikọtọ. Wa i sẹ sikọtọ, u gha ghọghọ, wa gha miẹn view, wa ghọghọ ghe YouTube iran sa nuẹn. U yerre ghẹ evba kọ arọ. Evba kọ arọ. Wẹ na mwẹ ni kpolo, oiye mwẹ ni dọlọ o, agbọdọ lẹ vbo, ọ ma ghẹ mu mwẹ ọdọ lẹ vbo. Wẹ na mwẹ ni kpolo, oiye mwẹ ni dọlọ o, agbọdọ lẹ vbo, ọ ma ghẹ mu mwẹ ọdọ lẹ vbo. Ẹdẹ a wa gbe ma wa la social media, a gualọ ọmwa na sisi kọtọ. Emata ne ọ sunu vbe community, ma mu a de social media. Ẹvbo ya suẹn ahọn. De te ima vbe zẹ do na, ọ ma suẹn zẹ ebo. Ivbi Igbo, ivbi Hausa, iran rẹn emwi ne ima ta. A si ni gbe sikọtọ. Ma wa mu emata ye uhunmwu nẹ, a mu gogogogogo, a mu ye otọ. A mu ye otọ. Vbe Ẹdo khian ya ma rẹn. Erha mwẹ gha bu imẹ dee, te imẹ khian rrie. Iye mwẹ gha bu imẹ dee, te imẹ khian rrie. Ọmọ ne ọ ma rhie ude ne erha, oya ne ọ rre vbe agbọn o. Ọmọ ne ọ ma rhie ude ne iye, ọ khian rrie ọghe. Wala wo. Wala. Enough. Ẹ ma kpa rre ẹvbo na. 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 Wa i yerre, iroghian ọba, iroghian ẹvbo, ne Ẹdo gha ma ne Oselua ma mẹ ye. Ekhue mu mwẹ, ekhue ọ mu mwẹ. Ugbẹnso, a nọ, a ye ebi ni ma. Vbe ovbi Ẹdo khin? Mẹ bi ne ima, ovbi Ẹdo khin. Ọvbokhan, ẹ i ku mianmian uwa, avbe erha ima, iye ima, avbe ekhaemwẹ, avbe enigie, wa lahọ, wa do iko. Avbe erha ima, avbe iye ima, avbe enigie, avbe ekhaemwẹ, wa do iko. Wa do iko. Different community na na gbele ẹvbo, gbele egbe, wa do iko ne uwa. Ah! Wẹ, erriọ a ta sẹ vbe ẹvbo ọta na, de ya mu afianma ye ibude mwẹ do, ne ya mu afianma. Iran oghian ọba, iran oghian ẹvbo, ne do a ma ẹmwẹ yi. Akugbe ọre ẹtin, wa gia ru ẹmwẹ egbe. Wa rẹn ghẹ ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ, ẹi mẹ ta. Ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ, ẹi mẹ ta. Ẹ ti mu ọmwa rhọkpa, but ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ, ẹi mẹ ta. A na miẹn ghẹ, ẹdẹ wa gbe, community na ọ gbe na ye vbe otọ, ẹdẹ wa gbe, ẹu, ẹu, eno keke ne ọ gha ye, avbe erha ima vbe iye ima, wa mu ukpa vbe ughe rẹn ghẹ, ghẹ vbe ọ ghi sunu na. A na miẹn ima egbele gbe ima vbe otọ. Agbọn na, a na do vba ẹfe. Agbọn na, a khian vbe sẹ ẹfe a yi. Arhọkpa ẹrọ vbe agbọn na, ọ khian mu ẹfe la idin ẹrọ. A na miẹn Osanobua rhie igho nuẹn, usun a ye igho wẹ gualọ emwa ne a mu problem na. Wa sa ne avbe social media presenter, wa sa ne iran, uja ya sẹ ọtuẹn ni, ya sẹ sikọtọ. Ee, ọ mwẹ gbidan, sẹ sikọtọ. U gha si ya sikọtọ na, de gain ne u miẹn vbọ. A ma complain gha ya emwi ne ọ ma la Ẹdo. Emwi ne ọ ma khian la Ẹdo, ne a na miẹn ghe ima ma wẹ emwi gbe ima. Yes, ma, emwa eso wa rrọọ na, ma wa wẹ iyobọ ne egbe ma. Ma gha gele wẹ emwi egbe ima wẹ ne ọ khẹke ne ọ gha ye. Ẹdo, ọ ye na ghe ẹvbo ebo. Ma gha gele wẹ emwi egbe ima wẹ ne ọ khẹke ne ọ gha ye. Ẹdo, ọ ye na ghe ẹvbo ebo. Avbe iche ima ya, eso ne ọ la ẹvbo ebo, iran i ọnii ghi rrie owa. Osamori die wa, ọ wẹ ya sẹ Ẹdo. Ọvbokhan ẹ ku miẹn miẹn owa. Wẹ ne ọ yi na, ibiẹka ghi, iran ghi ku miẹn miẹn owa. A na miẹn ghi ibiẹka, a ye ku miẹn miẹn owa. Iwinna kherhe kherhe ne imẹ vbe ru na. De emwi ma ma nẹ do, vbe emwi hia ya ma ne imẹ. Ma ya fẹ wa kie obọ rre, vbe emwi hia ya ma ẹn. Ma kan mwẹ iguan, ya fix business mwẹ. Ma i yerre ghẹ ivbi ima, iran dẹghe emwi ne ọ sunu. Ivbi ima, iran dẹghe emwi ya fẹ ne ọ sunu. Ivbi ima ne ima biẹ, iran dẹghe, iran ma ro, iran dẹghe ne ọ sunu, iran mwẹ ehọ, iran rẹn emwi ya fẹ ne ọ sunu. I wẹ ne I ta wẹ ne ọ ye, rhunmwuda ẹko ẹre rherhe mwẹ, ẹko ẹre rherhe mwẹ, ẹko ẹre rherhe mwẹ. Wa ya wẹ ẹse. Wa ya wẹ ẹse. Ẹdo na, ọ khian ma ne ima ya fẹ. Ẹdo na, ọ khian ma ne ima. But okpia nọ o, okhuo nọ o, ne ọ ghi ta ghẹ ẹvbo na, ẹ i khian ma ne ima, Osanobua ne ọ rre ẹkete, ọ khian fian wẹ rre. Okpia nọ o, okhuo nọ o, ne ọ ghi ta ghẹ Ẹdo na ghi khian ma ne ima. Keke ne iran rhirhi gha ye, Osa ne Oghudọ ne ọ rre ẹkete, ọ khian fian uwerriẹn, ke owiẹ, ke avan, ke ota. Osanobua ne ọ rre ẹkete, ọ khian fian uwerriẹn. Ọ ma, erriọ a ta ẹsẹ vbe otọ na, wa gia mu ẹzọ ye otọ, wa gia kobọ kugbe, ma ya dọlọ Ẹdo yi. Avbe egbinna ma gbinna na si egbe ima sikẹ otọ, wa ke ya si o, wa gia gbe Ẹdo, wa gia gbe Ẹdo. Ma na si egbe ima. Ẹdẹ wa gbe, a guọlọ ma na si sikẹ otọ. In fact, ima ghọghọ ghẹ ọtẹn ima, ima si iran sikẹ otọ. Ẹ i do ghe nọ ye. A wo da khian mu nuẹn. Rhunmwuda, u na wo da mu nuẹn, avbe etuẹn ya fe ne u si, ne u si sikẹ otọ. Ọnii ghe ya, ọnii, u na wo die Guinness Book of Record ni wẹ rrọọ. Ne u ya si ọtuẹn ke okpia ke okhuo, u si iran sikẹ otọ, u da vbe gua guan. Wẹ, I ma ọnii zẹ ebo vbe ota na rhunmwuda, ivbi eghọn i gu guan, ivbi Ẹdo ẹ i gu guan, ọ sẹ ma nọ ni zẹ ebo vbe ota na. Ọ sẹ ma nọ ni zẹ ebo, wa i gui. Da, iwe ne ima gu egbe ima guan. Ọ sẹ ma nọ ni zẹ ebo, ọnii vbe zẹ Ẹdo, vbene I vbe rẹn sẹ vbọ. Vbene I vbe rẹn sẹ vbọ, vbene I vbe, na vbe zọ ẹe. Wa gia ku iro kugbe, wa gia ku uhunmwu kugbe na zẹ iro. Gia zẹ iro na nẹ ẹgbẹe ota, vbe ọ sunu? Vbe a ghi ru na? Wa gia ru emwi egbe ima. Ẹdẹ gberegbe, ẹdẹ gberegbe, ẹdẹ wa gbe, a wa la social media. Ee, Ẹdo, insecurity o, iran gbọ na o, iran gbọ na o. Wẹ gha te rhie ya fẹ fo nẹ, de wẹ ho nẹ ẹvbo ne iran de do invest. Wẹ a gualọ ẹvbo ne ọ do invest, uwẹ ye unu uwẹ rhie ẹvbo uwẹ nẹ. Ẹdẹ a wa gbe, a wa la social media, ee, Ẹdo, iran gbọ na o, oziwọ na o, I, mẹ ọ sunu na. Wẹ khin ta ghe emwi ne ọ ma ghi rre Ẹdo. Wẹ khin ta ma ghe emwi esi ẹ ghi rre Ẹdo. A i miẹn ẹvbo vbe ekere kua rrọọ vbe agbọn na ne emwi dan na sunu. Ivbi ẹvbo ebo ne uwẹ ye ni, emwi dan ye sunu, iran mu ẹwe we, vbene ima ye ma mu ẹre ma wewe. Emwi wa sunu kherhe, a mu ẹwe we, a wa sẹ gogogo, ee, ee, ere na sunu, ere na sunu. And emwa ne ọ te mwẹ ekhọe, ne ọ te a die owa, I do invest, ohan i gi iran i rre, ma mu ohan iran egbe. Ma do ẹki ni, ma i yerre ghẹ etin ima iran rre owa, iran ma miẹn iwinna. Ma blame government. Eo, government ma rhie iwinna ne ẹtin mwẹ. Wẹ i miẹn ma ghe wẹ ye unu wẹ ya si ẹvbo wẹ sikẹ otọ, udẹ mwẹ ne u ta. Emwa ne obọ te sẹ ọre, ne ọ te do invest, ohan ghi gi iran ghi rre rhunmwuda ẹmwẹ ne u ta mu unu. Ọ si emwi dan kakabọ a sunu vbe Ẹdo, u miẹn ghi te guan, emwi ne ọ ma ne ọ rrọọ, ẹ i ni, ẹ i ta. Emwa ne ọ gua ta emwi dan, wa ta, emwi esi, ẹ i gha ye unu mwẹ ta. Ọ si ẹghẹ emwi esi, ẹ i ye unu mwẹ ta, but ena i concern Ẹdo nẹ, emwi esi, ẹ i ta. Ya zẹ ta emwi dan, ta emwi dan, ta emwi dan, ọ khian fi werriẹ. Ne a ke ta emwi dan, ọ fi werriẹ, ọ ma fi werriẹ. But a ta emwi esi ni ne ọ kakabọ ma, a ta emwi ne ọ kakabọ ma, emwi dan ni, ọ tobọ ẹre sikẹ otọ. Ọ sikẹ otọ, and ẹmwata, ẹmwata nọ khin. Ọ sẹ wa miẹn mwẹ na, emwi dan ke rhirhi rhie unu yọ. Emwi ne ọ tẹn do mu, ne ọ tu ye do mu, ẹ i rhie unu yi. That's me. Mẹ wa ni khin, ne ọ gha tu ye do mu. So that ẹvbo ivbi họn ghe, ah, emwi ne ọ ma ye rre ẹvbo ni, ẹ mẹ mudia yi. Emwi dan, emwi dan, emwi dan, ẹ ma wa ta gele do, a ma na erhunmwu, Osanobua do gie ebo a de o, do dọ, ẹghẹ ma na wan dee. Ọ mwẹ itan kpa ne ima fe wẹ, a rhie ẹvbo ebo ya gbe ebo miẹn ọkọ. Wẹ ne ọ ghi ye na, ma ghi gbe ebo miẹn ọkọ, egbe ima ma ghi gbe. Wa i yerre itan ni o. Ọ wẹ, ọ na erhunmwu, wẹ ne ọ rhie ẹvbo ebo na, wa gbe ebo miẹn ọkọ. Wẹ ne ọ ghi ye na, Ọtẹn mwẹ ne ikpia, egbe ima, ima ghi gbe egbe ima miẹn egbe ima okọ. A gha miẹn obọ sọe, a gbe ẹre, a miẹn, a gbe, a miẹn igho. A gha vbe miẹn ne ọ vbe mẹ te vbe bu uwa, a gbe ẹre, a vbe miẹn, a miẹn ọmọto, a miẹn otọ. Wẹ i yerre, ivbi eghọn ne ọ do otọ vbe Ẹdo, ohan gie ivbi Ẹdo ya miẹn iran otọ. Ovbi Ẹdo ne ọ vbe do otọ, ọ ovbi ẹre ma vbe miẹn otọ, wa ya, mẹ ne ọ ta lẹga nẹ. Wẹ miẹn ovbi Igbo ọkpa, ovbi eghọn, ovbi Hausa do ladian vbe Ẹdo ọkpa wẹ, erha irẹn do otọ vbe Ẹdo iran miẹn ẹre. For wẹ irẹn, ohan iran miẹn, iran miẹn otọ ẹre. But ọtẹn uwẹ, otọ ne ọtẹn uwẹ gu uwẹ dẹ, ọ miẹn ẹre. Ovbi Hausa ne ọ gu uwẹ do otọ, ohan gu ẹse evba. Ovbi obo, ovbi eghọn ne ọ do otọ, u sẹ evba. But ọtẹn uwẹ ne ọ gu uwẹ do otọ, u miẹn otọ. Wa lahọ, wa mu ukpa vbe uwu erhẹn ghe ẹmwẹ ne I ta na, do ghe ẹre I ta. Wa mu ukpa vbe uwu erhẹn ghe ẹmwẹ ne I ta na, do ghe ẹre I ta. Ẹwẹ, a, wa gbe ebo miẹn okọ o, wẹ ne ọ ghi na, ima ghi gbe ọtẹn ima miẹn okọ. Ẹtẹn ima okpia o, okhuo na o, a gbe iran miẹn okọ, a ma ghọghọ, ma ghọghọ, ma ghọghọ. Wa ya gbe ọmwa miẹn okọ ẹ, u miẹn ọmwa ne obọ sọe, ne ọ ya rhie obọ ye oyeke, u sẹ sikọtọ. U sẹ sikọtọ. Rhunmwuda ọ wẹ emwi ne ọ ma like, ọ wẹ emwi ne ọ ma, emwi ne ọ ma ye wẹ, wa gualọ ẹzọ ne uwa mu kuan. U sẹ sikọtọ. Ọ si unu mwẹ emwi esi, ẹ i ya ta. Ọ lọghọ, u ke miẹn ladian, I wẹ, a, erriọ aro na vbe crusade lo, erriọ na sunu vbe kidney bean, I guan, eu, rhunmwuda emwi esi. Ọ khẹke ne ima yu ne ima ta emwi esi, ẹ i emwi dan. Ẹvbo ebo ne uwẹ vbe ye ni, emwi dan vbe sunu vbọ, iran ye gbele egbe iran, but u iran ta, iran ye emwi esi iran ta, so that emwa vbe ne ọ khian vbe do ru iyobọ ne iran, iran miẹn eke na ru iyobọ ne iran. But ọ ghi ma, ma ye wa ta emwi dan, ta emwi dan, ta emwi dan, ta emwi dan. A wẹ ma ghe emwi dan ne uwẹ ta ni, ohan ọ wẹ ya mu ye vbe avbe ighọn egbe. Ohan, wa mu ohan iran gbe nẹ, do ma suẹn lẹ erhunmwu. O, iran ma ọnii a ru iyobọ ne ima. Vbe iran ya ru iyobọ nuẹn, wẹ ye udu wẹ ta emwi ne ọ sunu. Vbe iran ya ru iyobọ? Vbe iran ya ru iyobọ? Vbe ima yu ne ima rhie egbe ima wa? Vbe ima yu ne ima rhie emwi ne ọ fian vbe Ẹdo? Vbe iran ya ru iyobọ ne ima? Wẹ, erha I khian ta sẹ vbe ota na, wa ya wẹ ẹse, wa dia, wa ya ro ẹmwẹ ne I ta na, wa ya ro iro, wa ya mu ukpa vbe uwu erhẹn ghẹ ẹre. Wa ya mu ukpa mu uwu erhẹn ghẹ ẹre. Wa ya wẹ ẹse, wa khian owiẹ. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan AIG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you now with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan AIG YouTube.